Assalamualaikum, halo semua. Jumpa lagi dengan Lydia di channel Lantel Catering. Di video kali ini, aku mau berbagi resep salah satu ide jualan untuk Jumat Berkah atau Jumat Berbagi. Mau tahu cara membuatnya? Simak terus videonya sampai selesai ya. langkah pertama untuk sayurannya siapkan 150 gram buncis kemudian potong menyerong lalu siapkan dua buah wortel kemudian potong menjadi empat bagian dan potong lagi menjadi bentuk korek api lalu untuk bumbunya ini ada bawang merah dan bawang putih kita iris tipis Bawang putih bisa juga dicincang, ya. Kemudian, dua buah cabai merah keriting, iris tipis, menyerong. Nah, kalau bumbunya sudah kita iris semua, ini siap untuk ditumis. Panaskan sedikit minyak goreng, lalu tumis bawang merah dan bawang putih sampai harum. Kalau sudah harum, bisa kita masukkan irisan cabai merah, aduk-aduk sebentar nya kita masukkan wortel kemudian aduk-aduk sampai tercampur rata kalau sudah bisa kita masukkan bumbu-bumbunya, garam, merica bubuk, kaldu bubuk dan gula pasir aduk hingga merata nah, kita bisa tambahkan sedikit air sekitar 50 ml supaya bumbunya meresap aduk lagi merata. Kalau sudah agak layu, bisa kita masukkan buncisnya, aduk kembali, dan masak sebentar hingga bumbu meresap dan airnya agak menyusut. Kalau sudah matang, bisa kita sisihkan dan kita lanjut ke resep kedua ya. Untuk resep kedua, kita akan membuat tempe orek basah. Di sini ada dua jenis versi, ada yang basah dan kering. Kita gunakan yang versi basah ya. Nah, ini aku gunakan satu papan tempe dengan bungkus daun. Kita potong dadu saja. Kalau sudah, kita siap menggoreng tempenya. Sebentar saja kurang lebih 5 menit pakai api sedang nah ini penampakan tempenya yang sudah matang jadi terlihat tidak terlalu kering bisa kita angkat dan tiriskan untuk bumbunya ini ada bawang merah dan bawang putih kita iris tipis lalu tumis dengan sedikit minyak sampai harum kalau sudah harum, bisa kita masukkan cabai rawit dan tomat yang sudah diiris juga ya. Selanjutnya, bisa kita masukkan kecap manis sesuai selera. Lalu saure saus tiram. Dan seasoningnya seperti garam, kaldu bubuk, lada bubuk, dan gula pasir. Aduk-aduk sebentar, lalu masukkan tempe yang sudah kita goreng tadi lalu kita tambahkan sedikit air jangan lupa cek rasa juga ya nah ini udah jadi bisa kita sisihkan terlebih dahulu lanjutnya tentunya kita packing ini udah aku siapkan box box yang aku pakai ukuran M kita cetak nasi seperti biasa kalau kalian mau pakai pembungkus nasi coklat atau ke atas nasi McD juga boleh supaya tambah rapi. Lalu kita masukkan lauk-lauk yang sudah kita buat tadi. Nah untuk lauk terakhirnya kita pakai telur dadar Untuk videonya mohon maaf nggak kerekam Kalau untuk telur dadar bisa lah ya semua Sudah sangat simple untuk masak telur dadar Oke okay, semua sekian dulu video dari aku Semoga kalian suka dan juga bisa menginspirasi ya untuk kalian yang baru bergabung di channel Abel Catering, klik tombol subscribe dan klik lonceng notifikasi supaya kalau ada video terbaru kalian nggak ketinggalan. Oke, okay, terima kasih banyak. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.